E unshon di esnan ku ta malu i oprimí ku e zeta semper tabata un práktika den Beibel ku Hesus mes a manda. Zeta ta e símbolo di spiritu santu. Ora us'é ku fe, e ta liberá poder pa salú físiko i bienestar spiritual. Tin un hende entre boso ku ta malu? Lag'é yama e ansianonan di iglesia i laga nan hasi orashon p'e, huntando e ku e zeta den nòmber di Señor. E zeta aki a wòrdu konsagrá pa míles di obispu i pastornan na Tèmpel di Salomon. Este azeite, meu Pai, seja consagrado de forma tal que onde tocar o aflito, o ferido, o doente, o enfermo, o oprimido, o deprimido, seja lá qual for a necessidade da pessoa, que esse azeite, meu Pai, seja como bálsamo. Djadumingu 29 di ougùstùs lo bo risibí un tiki di e zeta aki grátis. Huntu ku e zeta santu lo bo risibí instrukshon di kon mester us'é pa drecha bo salú, bo matrimonio, bo famia, prosperidat i pas. E zeta santu konsagrá na Tèmpel di Salomon, un oportunidat úniko, solamente 29 di ougùstùs. Speshalmente shet'or i nueb'or di meinta, tres'or i seis'or i 30 di atardi, na Iglesia Universal di Reino di Dios, Kaya Industria Pariba, number 32. Pa mas informashon yama nos na 717 91 80 òf via WhatsApp 782 33 14.